1 di culo Quando devi gli snap I'm insane dog Just better Yeah, I'm just better anyways And my aim is not better Fuck off, it's like 10 shots Ok Ok, non ho capito cosa stava facendo Stava facendo avanti e indietro da un muore I'm so bad Bro I could get so The fuck You just fought me so hard Holy shit I'm just like your pussy in this moment Holy shit Alright bro Dude Don't cringe Don't cringe, I mean cringe You're making cringe Oh MAAAA You're producing cringe I'm just a chillin' Eh, Deshi con la testa, please And deshi, vabè MOTHER No I'm the fuck of Butoni in this moment I'm the fuck of Butoni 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 You're coming from site I am coming from site You're coming from site Ok LOL Ma dove vado se... ah ok Bello, la mia conoscenza della mappa è fantastica Dai, grazie Vai, stai sul point, please Game sense Game sense Yeah I'm just insane Holy shit, no, no Ah, ok No, ma... Kali cresce sparandomi Ok, ma io non sto qua Oh, Kali's insane No, I'm just wrong What do you mean I can't do to kill them? Oh, shit bro, onion I shoot them like... Mam... Considero il suicidio, te lo dico No, he's awesome What was that? What was that? The dish stack Ah, he's 1 HP Sì Ma, ma, ma... He's lagging so hard, he's teleported Minga Se metto le macchie, dobbiamo sparare veloce con la revolvera Sparo più piano Ehm, basta mettersi la rotella che vuole infinito... Basta che mettersi il semi-auto e te a posto Oh, no Oh no Oh no I'm sorry, what the fuck are you doing? He's lagging under the right You're lagging under the right Shhhh Non sanno che sono qua la testa E invece lo sanno He's lagging under the right He's lagging under the right Vabbè, no Bro, I'm just fine La mia testa non è la tua testa Ok, okay Just like a little bit Stop fucking, please Hai fatto qualcuno? Una è una shota sulla Ma Ma come cazzo giochi, vedo? Come cazzo giochi? Taffa Come cazzo spieghi cosa sta a questo? Non risoglio i cazzo di cose su sto gioco Just try your best I can't Yeah, speak in English, please Ok, go, shit, fuck up, I'm out No, he's 1 HP Camping is my life That's it Ma... C'è stato immobile No, no, ma... I guess, non, non... You have 2 rev, you have 2 rev No Ma sì, ma... Yeah, no, change Sono due trenta due Che ne pensi? Un sessantacinque Ed è one Ma hai switchato hotel Holy shit, bro, he's insane That's... that was actually insane Oh, man, I got tapped Yeah Cali, che cazzo? Va bene Dai, questo è vinto Te lo dì Soprattutto quando hiti Quando hiti è vinto Se non hiti non vinci Lo sapevi? Lo sapevi? Non aspetta No, abbiamo doppia passato, vaffanculo Quando di Deagle Adesso switch I'm home I'm home How fear you, Tony HAHA The legion is so hard No, no, be fine Ok, ok Ok, ok Ok, ok, exact Loll si, si, si si, si, si no oh, lo vedo lo vedo L.M.G. non è permesso in 2v2 si, è vero non ti rende più per 2 anni solo cambiare c'è anche l'altra quando lo die, cambiare perché è venuto? ok, è venuto bello tanto sono stato kill out senza alcun motivo ma ma, what the fuck? ce l'avevo tutti davanti ok, è venuto ho fatto oh, ho fatto no way ho fatto 3 sping advantage sì oh, mi ha detto le casse, le casse le devi lasciare stare non devi salire te lo dico ho provato a fare un cazzo di pic diverso no, no, no il Friatator qua, come si chiama oh my god oh my god no, ok ho fatto ho fatto un cazzo di piccolo che vuoi che ho fatto un cazzo di piccolo il Friatator qua è solo 1hp ho fatto un cazzo di piccolo io ho fatto un cazzo di piccolo oh, cazzo di piccolo quanto punti abbiamo preso? fantastico che? è stato sotto la palla che vuoi dire? come ti metti? ho fatto un cazzo di piccolo non, non puoi nemmeno prendermi quando ho il cazzo di piccolo cosa significa? è proprio così sai sì, è vero non ti sping, non ti sping non ti sping cazzo mi è piaciuto il mio pic è stato molto utile sping mezzo a due persone non lo vedo ricordo che ci siamo intrati però non ci dovrebbero pusciato che cazzo è? nooo man! ti fai messo un gioco ok nooo si switch ID Beagle con te ma questo qua va in gioco per la mappa tutto il tempo oh ecco leave me alone no Kali, no Kali, non l'accetto non ci sto dain no no, non l'accetto, faccio pesarti bisogna... no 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 ok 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 I can't even take that no no, stop shitting me bro no, no I just f***ed on site, doing this kind of stuff, that's s*** as f*** kill me, kill me come on ok, you're so great stop, stop, stop el it's just like the only one class I can play good Sì, scusate ma in 2v2 è 2 OP. 1 is 8, 1 HP. Oh mio Dio. Dai, just one shot. Andiamo di questo, così. Va bene. Vuittonio, you're just like safe game. Oh, il D5. Ma, ma... Non ho le mani, basta. Adopt the key, va bene Vuittonio. Vuittonio. Come si, come si. Just like, oh... Dino... One is 1 HP. 2 reps. 2 ass, i'm gonna be sweet. Oh, ma, what the hell? I was literally behind the box. I'm just like switching. I'm just like switching, shut up. Wow. My name is Darkshed, Vitoria. No, ma non ho switchato. missed the kill mi prende il si è switchata si è switchata ok allora si è switchata non si è switchata dove ti pari sei? sei so drupita lol lol grazie per gli ovest lol No No What was that? Ma? No Sai te, lo sbrocco Anche lui ci si impegna Vabbè, Vtori però stai diamandolo come una merda Don't talk about other people in a language they don't understand, please Io non so l'inglese Devo stare ziggio, che non sanno altre lingue I'm just like saying Vtori, you're fucking tiriamidus shit Oh man Yeah, yeah, you are Shut the fuck up You're just like pumping so hard I'm just like dying 3 times in a row Look at that Just like simply the same I'm just like Ender Dado right now You missed 6 shots I'm just like Ender Dado right now I'm just like Ender Dado The Beast Yeah, The Beast In my Ma, ma Ma, ma Cosa io ho tutto sto gioco Fatemi andare Gira, ti prego, fammi andare all'MG Ti scongiuro È l'unica cazzo di classe che posso giocare 3v3, 4v4, sì 2v2, no Ma, ma non la so giocare le altre classi È l'unica classe che so giocare bene Cosa di me Non è il main assalto Guarda, sono in mezzo alla mappa, ci piace Tommi, Tommi Don't low Why you are lowing me? Shut up You don't have the premise for lowing I'm going to knife in them I'm going to knife in them like so hard But just like do 3v3 I'm gonna be going knife in them Please I'm gonna die No! No, that was close Fuck you That was close He's just like me Quel bel negativo che ci piace And all